Le wo ti, ɲiŋ naana. Alaaji be masayaa la, Alaaji Daabo be masayaa la. Dulaa be masayaa la, Balafaa le be la, be masayaa la. Alaaji be masayaa la, hinoo le be Ala be masayaa la, bankoo bataa kaŋ i be masayaa la. Ɲiŋ naana. Binta Saɲaŋ, baraka. I maŋ a je i be masayaa la, bankoo falinta i be masayaa la. Ɲiŋ naana. Alaaji ye a londi diŋ na, Alaaji Daabo ye a londi diŋ na, Seekuna ye a londi diŋ na, Seekuna Saane ye a londi diŋ na, Birikama ye a londi diŋ na, Birikama Jawla ye a londi diŋ na, ɲiŋ londoo ka meŋ nafaa n ye. Ɲiŋ naana, ali ŋa a danjaŋ waatoo ti. A ye a tinna ŋa dipiteeyaa taa. Bari n maŋ dipiteeyaa ɲiŋ ɲini ɲiŋ kamma ko n naata dookuu ɲinoo la, n naata place ɲinoo la. Ŋa dookuwo le jati n maŋ meŋ complete noo, n ɲanta meŋ ke la. A better Gambia. Ŋa falindiroo meŋ ke, we want the better Gambia. Sir Dawda Kairaba Jawara Gambia meŋ dookuu sanji 30. Yaya Jammeh Gambia meŋ dookuu sanji 22. Ŋa a miira niŋ Adama Barrow naata, a ɲanta wo Gambia, a ɲanta a lafaa la le, bari ka a tiɲaa, fo ntolu ɲanta soŋ na wo la le baŋ? Sanji 3, Gambia be doodaa kaŋ, sanji 2, biriŋ UDP ye mansakundaa kono, m bee ŋa a je le. Bari sanji 3, Gambia be tiɲaa kaŋ, fo sanji 5, Gambia tiɲaata, ntolu ɲanta muru la kooma le baŋ, ŋa Gambia bula a ye tiɲaa? That's why I am coming to seek for re-election. Where we stop, we continue. N te sii la, n te laa la, n te tenkuŋ na, fo niŋ ŋa a je ko Gambia bee lafita meŋ na, ŋa a soto. Adama Barrow nte ɲaa kaasi la, ŋa a je ko a be ɲiŋ bankoo tiɲaa la, ŋa sii, ŋa a bula ɲiŋ bankoo tiɲaa. Ali kafu n ma, ŋa Gambia ŋa a tankandi. Ali karitoo dii n na, ŋa Gambia ŋa a tankandi. Vote for Alhaji AS Darboe is a vote to rescue the Gambia. I thank you all. Konte, I can tell you, hani n lafita, n be ke la Gambia la ambassador ti United States of America. Niŋ n maŋ ali la kuwo juubee, niŋ a diyaata n ye, n be ke la Gambia la ambassador ti United Kingdom. Niŋ n maŋ ali la kuwo juubee, niŋ a diyaata nte ye, n si ke Gambia la ambassador ti Saudi Arabia. You can name any country in this nation. Niŋ a diyaata n ye, n be ke la ambassador ti in those country. Anduŋ n be miŋ ne ke la, niŋ n na dimbaayaa labita jee, niŋ n na diŋolu bee taa jee, i taa karambuŋolu to, meŋ ye a loŋ ko fuwaaroolu diŋolu buka taa jee, i bee ye karaŋ soto. N ko n maŋ n faŋ juubee, n maŋ n na dimbaayaalu juubee, ŋa Brikama le juubee, ŋa Gambia le juubee. This was the offer given to me. Niŋ ŋa n faŋo juubee, I will be a cabinet minister. But offer meŋ diita n na, ŋa a juubee, meŋ ye nte nafaa. Bari niŋ n ko meŋ ye n nafaa, ŋa ɲinnu meŋ fo, ɲinnu ye n nafaa. Bari nte ko hani, meŋ ye nte nafaa, a ye n na moolu nafaa, wo le mu dipiteyaa ti. Jumaa le wo offer dii n na, jumaa le ye n yaamari wo la, President Adama Barrow. A ko ŋa ɲiŋ ne kanu, n ye taa dipitee buŋo to. Kaatu n lafita le ko, ntolu la coalition mansakundaa, n na moo kendoolu bee kana taa cabinet. N na moo kendoo doolu mennu ko i te, i ye taa dipitee buŋo to, i ye ke dipiteolu bee la ɲaatonkoo ti. Leader of the National Assembly, the majority leader of the National Assembly. A ko n ye ko, niŋ i ye a moyi Adama Barrow, Adama Barrow, Adama Barrow, meŋ ye n ke Adama Barrow ti, moo maŋ tambi ite la, i jooraŋ te n bulu, Alhaji, n te i joo noo la. A ko a te n joo noo la. Bari a be meŋ daani la n bulu, ŋa taa n na moolu kaŋ, ŋa ke dipitee ti, ŋa taa mara Gambia la dipitee buŋo la. Dipitee buŋ kendoo ye soto, mansakundaa kendoo ye soto. A lafita ko moo kendoo meŋ mu nte ti, ŋa mara dipitee buŋo la. Wo luŋ ɲiŋ kumoo kuyaata n ye baake. N fanaŋ lafita n na family ye a enjoy. N fanaŋ lafita i ye n bula moo baalu kono. Niŋ n keta minista ti, ɲiŋ tara la dookuwo naata, ŋa n na bundaa soro raki. Wuloo le loŋ n na bundaa to. Moo te naa kana n juubee. Niŋ n funtita somandaa ŋa duŋ n na morifiŋ baa kono, ŋa a soro raki, moo te n je la. N fanaŋ lafita wo le la. Bari n si lafi a la ɲaa wo ɲaa, ŋa a miira niŋ moolu meŋ be siiriŋ, biriŋ n be VDC chairman yaa la, ŋa moolu la bataa loo i fee le. Biriŋ n be n na sport la, ŋa moolu la bataa loo i fee le. Biriŋ n be karandiroo la Botoram, ŋa dindiŋolu la bataa loo i fee le. Woto nte te n na bataa dambaa juubee la. Atolu moolu, kabiriŋ dindiŋolu fo alifaalu la bataalu, n ɲanta wolu juubee la le. Meŋ ye wolu na. بسم الله الرحمن الرحيم. N ŋa alikaali baa kontoŋ, aniŋ alimaami baa, meŋ faŋo ye n na beŋo daayele niŋ duwaa halisariŋo la. N na ciyamaanoo, ate jaŋ ɲaa wo ɲaa, n ŋa a kontoŋ a niŋ a la komiti bee. N na lady chairwoman, n ŋa a fanaŋ kontoŋ a niŋ a la komiti bee. N kanuntoolu, n kuukeeɲoolu, meŋ keta patiilu bee ti, mennu ye i famboo, ye a nata, ye a kerekere ko i be kartee dii la n na. Ka bo APRC la, n ye i suutee, ka naa bula patii koteŋolu la mennu maŋ moolu londi jaŋ. GFA, CA, GMC, hani NPP mennu ye moolu londi jaŋ, GDC, meŋ fanaŋ ye moolu londi jaŋ, ŋa a loŋ ɲiŋ patiyolu bee, ŋa mennu fo, n maŋ mennu fo, mennu mu i diŋolu ti, mennu ye Gambia je, ye Brikama je, ye a nata le already ko i be kartee dii la ntelu la. Ŋa ali bee kontoŋ. Bii kumakaŋo mu kumakaŋ kiliŋ ne ti, politikoo lonnaa fondinkee meŋ be Kubune, wo le ye ɲiŋ kumakaŋ fo ko bii, ɲiŋ kartee fayoo n ka taa meŋ na, dipitee kartee fayoo. A ko wo le mu kartee fayoo ti, Rescue Gambia election, n ka taa wo le la, ka Gambia ka a tankandi, a ye dineŋ, a ko n ka taa wo kartee fayoo le la. A ko wo maŋ ke political party kartee fayi ti. Ka Gambia tankandi kartee fayoo, n ka taa wo le la. A ye yaamaroo meŋ dii, a ko wo nte political party kartee fayi ti. Moo kana i faŋ kumandi ko n mu UDP le ti, n bi taa fayi la UDP la candidateoo le ye. Moo kana i faŋ kumandi ko n mu NPP le ti, n bi taa kartee fayi la NPP la candidateoo le ye. N mu GDC le ti, n be a dii la GDC la candidateoo le la. N mu APRC le ti, wolu maŋ moo londi, n te kartee fayi la. Aniŋ patii doolu. Bari fondinkeo ko, moo kana i la patii juubee, ye bankoo juubee, ye Brikamaŋolu juubee, meŋ jarata ye kartee dii wo la. Anduŋ fondinkeo ko, n ɲanta kuru teele la kaabiiloo ye ne, janniŋ moolu be a fo la ko n ɲanta kuru teele la bankoo la, moolu ɲanta a loŋ na le, ite ye miŋ ne ke i la kaabiiloo ye. Ali ɲinnu bee ɲini, ali ye i juubee kiliŋ kiliŋ. I ye miŋ ne ke, i be kaabiiloo meŋ to, i ye miŋ ne ke in the first place. I be saatoo meŋ to Brikama, i ye miŋ ne ke Brikama ye second place. Kombo Central, i ye miŋ ne ke a ye. West Coast, i ye miŋ ne ke a ye. Gambia as a whole, i ye miŋ ne ke a ye. Janniŋ i be naa i ye i faŋ yitandi, i ye a fo Birikamankoolu ye ko ali n ke dipitee ti. I ɲanta ɲiŋ experience soto la le. Moolu ɲanta ɲiŋ study la la mankutoolu to le. Janniŋ n be n na place fooriŋo, meŋ be ko dipiteeyaa, n be a dii la i la. M maŋ a miira nte ɲanta wo jabakise woto la atolu ye, ɲiŋ moolu mennu loota. N si meŋ fo noo, jumaa le mu Alhaji S Dabo ti. Ŋa a miira n si n faŋ yitandi noo le. M maŋ baraŋ baraŋ, ŋa a fo n lafita ke dipitee ti. A lala maŋ tara n na miiroo to ko, N ɲanta dipiteeyaa la Brikama saatee kono jaŋ ne, n maŋ ke Brikama diŋ ti. A maŋ tara n na miiroo kono. Bari a be n na miiroo kono le ko, nte fanaŋ mu moo ti, Ala ye n konti boo le ko, a ye n kerekere le Gambia la, Gambiayaa, Gambia ye taa ɲaato, Gambia a ye dookuu ke Gambia, ka Gambia ka a bondi bulu to, ye a dundi bulu to, Ala ko nte fanaŋ be contribute la wo kono le. N be wo kumaasi la mintoo le, kabiriŋ n na kaabiiloo Daaru Hayru ye a loŋ miŋ na la community service. Daaru Hayru VDC, n be a kono le fo labaŋ keta Daaru Hayru VDC chairman ti. Nte le mu the best ever VDC chairman ti in Daaru Hayru. Daaru Hayru VDC constitution o, nte le ŋa a dadaa. I la account o ka stabilize, ka congress ka organize. Ŋa report to my people, ka a fo ko n na sanji luuloo ɲiŋ kono, ŋa ɲiŋ ne dookuu, ŋa ɲiŋ ne dépense, ka a dii moolu la, ŋa congress organize, n ko moolu ye moo doo tomboŋ, nte faŋo be jii la le, ali ye moo doo tomboŋ, a ye see n noo to. Biriŋ ŋa a ke moo koteŋ maŋ a ke. N bota jee Brikama Youth and Sport Association. Kabiriŋ 2002, n dunta jee, n climbta Assistant Secretary General, n labanta, n keta Secretary General until 2015. Biriŋ i ye coup d'État ke le, wo waatoo le i ye n bondi jee. I mistaketa, siiɲaa kiliŋ i ye n bondi jee. N ko moolu ye ali taa sii, ali ye tenkuŋ. Sanji kiliŋ ŋa wo le dii i la, I am coming back. Sanji kiliŋo siita, n muruta Brikama Youth and Sport Association. Brikama, niŋ i be Gambia la sport fo la, i ka a fo la, the model of sport in the Gambia is Brikama. Who made Brikama sport Brikama sports? Who made the Gambia sport the Gambia sport? GFA la constitution o, meŋ be keeriŋ, meŋ ye a architect, meŋ ye a dadaa, Alhaji S. Darboe committee ɲiŋ kono le. West Coast, West Coast, n na youth chairman yaa ke le in a region, in a district, wo ye a tinna n keta committee member ti West Coast Youth Committee. West Coast, ŋa sport chairman ke le in a district, wo ye a tinna n keta regional committee member ti West Coast Sport Committee. Ŋa ɲiŋ bundaa bee maa le. Nationally in sports, Gambia Secondary School Sport Association. N keta i la Deputy Secretary General ti for 2 years. N bota jee for 6 years, n keta i la National Coordinator ti, aniŋ i la National Secretary General. GNOC, n keta i la board member ti in the GNOC. Ŋa wo le ke jaŋ ne. Until 2015. Until 2015, m bee ŋa a kalamuta le meŋ keta Brikama Baysa. M bee ŋa a kalamuta le Mansakundaa la moolu kafuta ɲoo ma, kabiriŋ ministry, National Sport Council, poliisoolu la bundaalu, governor office, i ye coup d'État tabi n kamma, ka nte bondi Brikama Youth and Sport Association, kaatu miŋ ne keta, NAYCONF, n taata jee le. Ŋa taarikoo ke jee. Ŋa taarikoo ke jee for the first time. NAYCONF, i ye political party invite jee, UDP ye n sendi jee, ŋa i represent jee. Ŋa taarikoo ke jee. Biriŋ ŋa taarikoo ke jee, i ye janfaa siti n kamma, i ko fo i ye n bondi Brikama Youth and Sport Association. Kabiriŋ ministry, National Sport Council, Governor Office, police ɲolu, IGP, i bee kafuta ɲoo ma, ka a je ko ŋa bo jee. I ye tuumiroo laa n kaŋ, i ko n niŋ n na moolu wolu le ye a ke, i ko i ye n konti bo. Commission of Inquiry ye a londi, hani bii commission report o maŋ bondi, bari report o hani laariŋ ministry bulu, tooɲaa te i bulu. Commission o ko tooɲaa be Alhaji S. Darboe, aniŋ a la moolu, a be wolu le bulu. Niŋ ŋa tiɲaari ke jee, niŋ ŋa suuɲaari ke jee, hani butuutoo, niŋ a tara, ŋa a domo jee, ali a fo ko ministry la commission report ye a bondi, i ye a laa kenemandi. Niŋ a tara ŋa tiɲaari ke jee, I am resigning from this position. Alitolu si a fo Maarii ye ko, wo moo jenkeriŋo le ti. A maarii maŋ tiliŋ, a hadumita, a ye koodaa soto dinkiraa doolu to, a ye a loo fo a ye a baŋ fereŋ. A la ɲiŋ koridaa doo, wo be yakaririŋ jee le doroŋ. A maŋ ali ɲaa soto. Wo la m be a fo la ali ye ko, I have no home, my home and my only home or house that is incomplete is here in Brikama Daru Hairu. I am contented with what I have. Niŋ konteŋ te, niŋ konteŋ te. Ŋa a fo Brikama Misira. Niŋ a ye a tara na moolu la suuloo nte, hani niŋ a diyaata nte, I will represent the Gambia at the UN.